Benedictus qui venit in nomine Domini. Tibi in monte Oliveti olivarum ramis via constrata est, tu quondam Noe in arca super undas diluvii gubernasti. Et columbae ministerio per olivae rami pacem terris ridatam nuntiarum velisti. Sed et Iacob patriarcha in mysterium gloriae tuae erigens lapidem ex eius arboris ramis oleum benedictionis in cacumen titulit. Solvite, et adducite mihi, et si quis vobis aliquid dixerit, dicite quia Dominus his opus habet et confestim dimittet. Gloria et honor tibi sit, Rex Christe Redemptor, cui puerile decus. Gloria, laus et honor tibi sit, Rex Christe Redemptor, cui puerile decus rumpsit Hosanna pium. Cui puerile decus Sancti sunt principes sacerdotum et seniores populi in atrium principii sacerdotum, qui dicebatur Caiaphas, et consilium fecerunt ut Iesum dolo tenerent et occiderent. Dicebant autem: Non in die festa, ne facte tumultus fieret in populo. Pater et Filius et Spiritus Sanctus.